Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗрӗс тата вӑхӑтра апатланни ачасен сывлӑхне ҫирӗплетет, лайӑх вӗренме пулӑшать. Шкулсенче кун каҫа мӗн ҫитернине вырӑна тухса тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Уренгой, минерал шывӗсем Краснодар хулисене тӳрремӗн илсе ҫитерекен авиарейссем уҫӑлчӗҫ. Вӗсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе йӗркеленӗ. Шупашкарти тӗп вокзал суту-илӳ вырӑнӗ пулса тӑрӗ. Анчах тӳрех мар, малтан кунта ҫӗнӗ вокзал ҫурчӗ ҫӗклеҫҫӗ. Пӗрисене шыв, теприсене ҫул ҫукки канӑҫ памасть. Вӑрнар салинче тӗпленнӗ Рада Ластухина вара хӑҫан хӑтлӑ хваттерлӗ пулӑпӑр-ши тет. Пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене вырӑнта татса параймасан ҫынсем республика ертӳлӗхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Паян тӗрлӗ ялпа хулара пурӑнакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йышӑнчӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчен ҫитнӗ Евгений Соловьев пӗлтӗр ӗҫе пуҫӑнакан фермер программӑна хутшӑннӑ. Анчах та патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫеймен. Кӑҫал тепӗр хутчен хутсем хатӗрлесшӗн. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗпе канашласа пӑхма шутланӑ вӑл. Паянхи кун где-то ял хуҫалӑхра ӗҫлекенсем валли где-то 50 ытла майлӑ пулӑшу мелӗсем пур. Фермерсем валли те паллах. Вот. Унсӑр пуҫне эпир кӑҫал унчченхисем пекех юлнӑ вӗсем. Унсӑр пуҫне ялта ӗҫлекенсен фермерсем валли икӗ енлӗ ҫӗнӗ пулӑшусем хушса панӑ кӑҫал. Пӗрремӗш вӑл тепӗр 120 миллион таранччен укҫа хурса хӑварнӑ енчен те ял хуҫалӑх тӑрӑхӗнче ӗҫлекенсем производство тӑвас пулсассӑн пулӑшу парса ӗнтӗ, субсиди парса ӗнтӗ, ну, енчен те техника, техника ӗнтӗ, оборудование илессӗн так. Унсӑр пуҫне фермерсене хушма пулӑшу пама та 150 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Кун пирки калакан саккуна часах Патшалӑх Канашӗ пӑхса тухмалла. Вӑрнар салинче вырнаҫнӑ авариллӗ ҫуртра пурӑнакан Рада Ластухина виҫӗ ача амӑшӗ. Кӗркуннепе ҫуркунне стенасем кӑвакараҫҫӗ, ҫӑвӑнма яла ҫӳретпӗр тет. Ӑна та икӗ хутлӑ юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакан ытти кӳршӗсене те хӑҫан хӑтлӑ кӗтеслӗ пуласси канӑҫ памасть. Малтанах 2020 ҫулта ку ыйтӑва татса парасса шантарнӑччӗ тет вӑл. Пирӗн те тӗллев капла. Вот халь 2024 ҫулччен программа пур ӗнтӗ. Программа по переселению из ветхого в район ҫул Ҫав программӑна эпир вот шел пулин те сахал шутпа кӗнӗ. Но пирӗн ҫакӑн пек калаҫса таврӑнни пур. Енчен те эпир ҫак программӑна, паянхи программӑна хӑвӑрт туса пӗтерсессӗн, программа пӗтиччен пире тата ҫӗнӗрен ҫуртсем кӗртсе пама как бы мӗн турӗҫ ӗнтӗ, как бы шантарчӗҫ. Ку ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗн укҫи. Ҫывӑх вӑхӑтра вот сирӗн ҫурта та тата ытти ҫуртсене те кӗртесшӗн ӗнтӗ ҫак программӑна. Зоя Покровскаяна Етӗрне районӗнчи Уйкас Асламас ялӗнче шыв башни хӑҫан тӑвасси канӑҫ памасть. Килсерен укҫа та пуҫтарчӗҫ, анчах та вӗҫне-хӗрне ҫитереймен-мӗн. Олег Николаев кашни яла таса шыв ҫитересси пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри терӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ку ыйтӑва татса парасса шантарчӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ патӗнче харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе ултӑ ҫын пулчӗ. Кашниех тивӗҫлӗ хурав илчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем пӗлтӗр хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ. Вӗсем регион тупӑшӗнчи ятарлӑ операцисенче те палӑрма ӗлкӗрнӗ. Ҫакӑн пирки Раҫҫейри Наци гвардийӗн Атӑлҫири пуҫлӑхӗ Александр Порядин республика ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулсан пӗлтерчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем пӗлтӗр халӑх йышлӑ пухӑнса ирттерекен 11 уявра йӗрке пултӑр тесе тӑрӑшнӑ. Ҫак тапхӑрта саккуна пӑсма тӑнӑ 90 ҫынна тытса чарнӑ, 430-шне административлӑ явап тыттарнӑ. Олег Николаев регионти обществӑпа политика тата оперативлӑ лару-тӑру ыйтӑвӗсене татса панӑ чухне йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансемпе тачӑ ӗҫленине каларӗ. Ҫакӑ ӑнсӑртран сиксе тухакан самантсенче тухӑҫлӑ ӗҫлеме тата кирлӗ йышӑну тума май панине палӑртрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн Атӑлҫи округӗнчи ҫарсен командующийӗ тӗлпулу вӗҫӗнче Чӑваш Республикинчи управленийӗн ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ пуҫлӑх пуласса каларӗ. Унчченхине Алексей Ежеева Удмурт Республикине куҫарнӑ. Ҫӗршывра террор хӑрушлӑхӗпе пур шайра тата тӗрлӗ мелпе кӗрешеҫҫӗ. Ку ӗҫ пӗчӗк утӑмсенченех пуҫланать. Калӑпӑр, ҫамрӑксемпе хастар ӗҫленине те, ют ҫӗршывсенчен килекенсемпе тӑтӑшах уҫӑ калаҫусем ирттернине палӑртмалла. Кун пирки терроризма хирӗҫ йӗркеленӗ комисси ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Ачасене террорла ӗҫ-пуҫа явӑҫтарас тӗллевпе интернет уҫлӑхӗнче чылай видеоматериал тата информаци сарӑлнине шута илсе ҫамрӑксемпе тата та ытларах ӗҫлемелле. Кашни ҫыннӑн тимлӗхӗ, чунлӑхӗ хӑрушӑ пулӑмсенчен сыхланма пулӑшнине палӑртрӗҫ. АвтоВАЗ пӗрлешӳ хӑйӗн тытӑмне улӑштарасси пирки Шупашкарти автовокзал ҫуртне тара парасси ҫинчен эпир сире иртнӗ кӑларӑмсенче пӗлтернӗччӗ. Контрагента палӑртассипе ирттернӗ конкурс вӗҫленнӗ. Вокзал вырӑнне малашне мӗн пулӗ тата автобуссем ӑҫтан ҫула тухӗҫ? Кун пирки Алина Сусметова пӗлтерет. АвтоВАЗ пӗрлешӗве Шупашкарти икӗ вокзал тата ытти хулапа районти 17 кассӑпа диспетчер пункчӗ кӗрет. Вӗсенче пуринче те ҫывӑх ҫулсенче улшӑну пулмалла. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем Шупашкарти тӗп вокзалта иртмелле. Ку ҫурт суту-илӳ вырӑнӗ пулса тӑрӗ. Хуларан яла каякансем кунта хӑйсене кирлӗ тавар туянма пултарӗҫ. Паян шӑпах кун пирки федераци сечӗсемпе калаҫу пырать. Канса кино курмалли залсем те пулӗҫ. Вокзал йӗри-тавра тытнӑ картасене илсе пӑрахма палӑртаҫҫӗ. Автобуссем хӑнӑхнӑ йӗркепех ҫӳрӗҫ. Халӑха турттаракансем те ҫавсемех пулӗҫ. Вӗсем паян 70-е яхӑн шутланаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнап. Чӑнах та частенько яла ҫак вокзалтан ҫӳренӗ эпӗ. 30 ҫул хушшинче нумай ҫӳренӗ. Малтанласа ҫак вокзалта халӑх нумайччӗ. Автобуссем те пысӑккисемччӗ. Ҫӳреме те лайӑхчӗ. Юлашки вӑхӑтра чӑнах та мӗнле каламалла. Ҫынсем, халӑхсем ялсене сахал ҫӳреҫҫӗ. Автобуссем, маршруткӑсем пӗчӗккӗ пулсан та нумаййӑн лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа мӗн калас килет? Нумайӑшне халӑхӑн хӑйсен ҫӑмӑл автомобиль пур. Ҫав ҫӑмӑл автомобильпе яла ҫӳренипе вокзал пӑртак пушанчӗ. Торговый центр мӗскер тӑвасшӑн кунта? Эп илтнӗ ҫак сӑмаха. Туса хурсан лайӑхрах пуль теп. Ну, юнашар илтрӗм, что кунта ҫӗнӗ пӗчӗкрех вокзал тӑвасшӑн. Тӗп вокзал ҫуртне суту-илӳ центрне ҫавӑриччен малтан ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Шӑпах ҫак вырӑнта ҫӗнӗ вокзал пулмалла. Вӑл 500-600 тӑваткал метр лаптӑкра вырнаҫать. Ҫӗнӗ ҫуртра билет сутмалли касса тата ҫынсене кӗтсе лармалли зал пулӗ. Ҫӗнӗ ҫурта вара ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫӗклесе хута яма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Сергей Копеев. Ҫӗпӗр, Кубань, Кавказ ҫӗрӗсене Шупашкар урлӑ ҫул выртать. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен Чӑваш Ен тӗп хулинчен ҫӗнӗ авиарейссем уҫӑлчӗҫ. Халӗ Ҫӗнӗ Уренгой, Минерал шывӗсен, Краснодар хулисене тӳрремӗнех вӗҫсе ҫитме пулать. Пӗрремӗш рейса тухакансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ маршрут хывакан пӗрремӗш самолет Шупашкара Андриян Николаев ячӗллӗ аэропорта Ҫӗнӗ Уренгой хулинчен килсе ҫитрӗ. Сывлӑш карапӗнчен ҫӗре яхӑн ҫын тухрӗ. Тепӗр сехетрен ку самолет Минерал шывӗ еннелле ҫул тытать. Кайран Краснодара. Вӑтамран ҫул ҫине пӗр хуларан тепӗр хулана ҫитме 2 сехет ҫеҫ кирлӗ пулать. Эпир юлташсемпе паян вӗҫсе каятпӑр самолетпа хамӑрӑн хуларан, Шупашкартан, Минеральные воды хулине эпир тахҫанах кӗтнӗ ҫак рейс пуҫланасса. Паянхи кунран пирӗн хуларан, Шупашкартан, самолет тӳрӗн вӗҫсе каять Минеральные воды хулине. Эпир ҫакӑншӑн питӗ савӑнатпӑр. Ҫӗнӗ маршрутсене патшалӑх пулӑшнипе уҫма май килнӗ. Чӑваш Ен бюджетӗнчен рейса кура 25-рен пуҫласа 61% таран укҫа уйӑрса саплаштараҫҫӗ. Ир-Аэр авиакомпани самолечӗ эрнере 2 хут ҫула тухӗ – юнкун тата кӗҫнерникун. Ҫулталӑк вӗҫӗнче патшалӑх паракан ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса Шупашкартан тӳрремӗн Екатеринбурга вӗҫекен рейс уҫӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев. Ял-хулари хӑш кану вырӑнне юсамалла тата вӗсем мӗнле пулмалла? Ҫакна малашне республикӑра пурӑнакансем хӑйсем палӑртӗҫ. Паян патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче Шупашкарти 4 объект проекчӗпе паллашма пулать та ӗнтӗ. Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарта юлашки 5 ҫулта 11 кану вырӑнне юсанӑ. Кӑҫал Салют культура ҫурчӗ умӗнче тата Юман ращара ӗҫсем иртмелле. Ӑҫта мӗн юсассине вара малашне халӑх палӑртӗ. Ҫакна валли ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен ҫу вӗҫӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайтӗнче ку е вӑл проекта хакламалла. Хулана хитре тӑвас тесе кашни ҫын хӑйӗн сассине пама пултарать. Ҫак сассине пама пултараҫҫӗ ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 30-мӗшчен. Ҫак сасӑлавра хутшӑнма пултараҫҫӗ ҫынсем 14 ҫултан аслӑраххисем. Паянхи кун 4 проект хатӗрлетпӗр. Сасӑлама пултараҫҫӗ портал госуслуги урлӑ. Вӑл шутра Иван Франко урамӗнчи кану паркӗ те пур. Ҫывӑхра пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх кунта ҫӗнӗ микрорайон ҫӗкленнӗ. Парк вара пӗчӗк, ачасен канӑвне йӗркелеме чухӑн. Аслӑраххисем валли футбол уйӗ, пӗчӗккисем валли чуччусем пуласса шанаҫҫӗ вӗсем. Анчах халӗ кунта пурӑнакансем паркӑн ку е вӑл проектне суйлама пултараҫҫӗ. Хӑш ӗҫ ытларах сасӑ пухать, ҫавна пурнӑҫа кӗртӗҫ те. Порталта республика лапамӗн, Ашмарин урамӗнчи Юман ращин, Гузовский ращин, Максим Горький урамӗнчи шкул бульварӗн проекчӗсем пулӗҫ. Пӗрлехи сасӑлав платформи Раҫҫей шайӗнчи проект. Ҫавӑнпа та унта мӗнпур регионти, мӗнпур муниципалитетри проекта кӗртнӗ. Ҫапла майпа халӑха килӗшекен тата канӑва меллӗ ирттермелли вырӑнсем ытларах пулма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Дмитрий Салманов. Шкулти апатлану пахалӑхӗ ҫитӗнекен организмшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Выҫӑ хырӑмпа вӗренес те, аталанас та килмест. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче ачасене кун каҫа мӗн ҫитернине куншӑн яваплисем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хальхинче прокуратура, Роспотребнадзор, республикӑри вӗрентӳ министерствин ӗҫченӗсем Етӗрнепе Муркаш районӗсене тата Шупашкарти пӗр шкулта пулса курчӗҫ. Эпир ҫитнӗ вӑхӑтра Муркаш районӗнчи Калайкасси шкулӗнче вӗренекенсем кӑнтӑрлахи апата пуҫтарӑнчӗҫ. Хӗрлӗ кӑшманпа пӗҫернӗ техӗмлӗ яшка, шаркку, йӳҫӗтнӗ купӑста салачӗ тата ытти те килӗшнине суйласа илмелӗх пур. Ирхине ҫупа пӗҫернӗ маннӑ пӑтти, чӑмӑрла ҫӑмарта, лимонпа чей тата батон ҫитерчӗҫ. Ҫапах та хырӑм выҫма ӗлкӗрчӗ, палӑртаҫҫӗ шкул ачисем. Шкул столовӑйӗнче питӗ тутлӑ апат пӗҫереҫҫӗ. Меню питӗ анлӑ, темӗн те суйлама пулать. Паян жарков ҫисе ҫирӗмӗр. Мана питӗ хытӑ килӗшрӗ. Столовӑйри апат пӗҫермелли оборудование кунта пӗлтӗр тӗпрен ҫӗнетнӗ. Паллах, пур шкулта та пӗр кӑлтӑк та ҫук тесе ҫирӗплетейместӗн. Калӑпӑр, кунта хутсем енӗпе ҫитменлӗхсем тупса палӑртрӗҫ прокуратура тата Роспотребнадзор ӗҫченӗсем. Етӗрне районӗнчи Кивӗ Тинкешри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта 66 ача пӗлӳ пухать. Унсӑр пуҫне 13 шӑпӑрлан шкул ҫумӗнчи садике ҫӳрет. Ҫавӑнпа та поварсен пӗр пушӑ минут та ҫук. Меню кашни 12 кунта пӗрре улшӑнса тӑрать. Кунсерен тӗрлӗ апат ҫитереҫҫӗ. Пӗлтӗр районсенчи шкулсенче вырнаҫнӑ апатлану блокӗсене ҫӗнетме хыснаран 250 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулсан, кӑҫал хулари шкулсенчи столовӑйсем валли оборудовани туянма 90 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Шупашкарти 47-мӗш шкулта вӗренекенсем те кӑмӑлпах шкул столовӑйне ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑ поварсем тӑрӑшса ӗҫленине ҫирӗплетет. Тӗрӗс апатлану вӑрттӑнлӑхӗсен куравӗ те ачасене усӑллӑ апата пӗчӗкренех суйлама вӗрентет. Пӗлтӗрхипе тата кӑҫалхи икӗ уйӑх хушшинче пӗтӗмпе 1000 ытла саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерес тесе вӗренӳ учрежденийӗсен ертӳҫисене тата апат хатӗрлекен организацисене 300 ытла представлени тӑратнӑ, 180 ытла административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Татах та апатшӑн компенсаци шыраса илес тесе суда 20 ытла заявлени янӑ. Хальхинче апат-ҫимӗҫ хатӗрлемелли йӗркене тӗрӗслекенсем столовӑйсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Пӗчӗк ҫитменлӗхсем пур пулсан та вӗсене кӗске вӑхӑтра татса пама май пуррине тата апат пахалӑхӗпе вӗсем ҫыхӑнманнине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Николай Скворцов. Ҫул ҫинче инкек те сиксе тухма пултарать. Йывӑрлӑха лекнисене пулӑшма час-часах ҫӑлавҫсене чӗнме тивет. Вӗсен ӑсталӑхӗнчен, хӑвӑртлӑхӗнчен нумай килет этем сывлӑхӗ те, пурнӑҫӗ те. Ҫавӑнпа ҫӑлавҫсен тӑтӑшах ӑсталӑхне туптамалла. Ӑмӑртӑва пухӑннисем харсӑр. Вӗсем пурнӑҫпа вилӗм хушшинчи асапа лекнӗ ҫынна пулӑшма яланах хатӗр. Шупашкартан виҫӗ ушкӑн, тепӗр иккӗшӗ Канаш тата Ҫӗмӗрле хулисенчен. Кашни ҫӑлавҫӑ аттестаци тухнӑ ятарласа хатӗрленнӗ ку тупӑшӑва. Аварие лекнӗ автомобиле гидравлика хатӗрӗпе уҫмалла пулчӗ. Инкеке ҫакланнӑ ҫынна унтан туртса кӑларса пӗрремӗш пулӑшу памалла. Ку хӑнӑхтарӑва пурнӑҫланӑ чухне тӳресем вӑхӑт пӑхса хаклаҫҫӗ. Кашни соревнованиех вӑл, наверное, йывӑр пуль ӗнтӗ. Камшӑн мӗнле пӑшӑрхантарать. Эпир, конечно, кунта малти вырӑн йышӑнма килнӗ. Пирӗншӗн пит йывӑрах мар пуль тесе шутлатӑп. Шупашкарти пушарпа ҫӑлав ятарлӑ чаҫӗ чи маттурри пулчӗ. Вӗсем вӑхӑчӗ 17 минут ытларах. Пӗлтӗр республикӑри пушарпа ҫӑлав хуралӗнче тӑракансем 689 хутчен синкерлӗ лару-тӑрӑва сирме хутшӑннӑ. 73 ҫынна ҫӑлнӑ. Вӗсен шутӗнче ултӑ ача. Пилӗк командӑран ҫӗнтерӳҫи Атӑлҫи округне. Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлеме пирӗнтен каять. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Павел Иритков. Илӗртӳллӗ те чипер, маттур та хастар пикесем баскетбол вӑййинче те хӑйсене кӑтартаҫҫӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн пикисен ушкӑнӗ студентсен лигин чемпионӗ. «Атлант» ушкӑн пикисем пӗрремӗш вырӑншӑн Екатеринбург хулин хастар хӗрӗсемпе тупӑшнӑ. Хӗрӳ тупӑшу пулчӗ палӑртаҫҫӗ спортсменсем. Ҫапах та пӗтӗм вӑйне пухса Шупашкар пикисем ҫӗнтерӗве алӑран вӗҫертмен. Ушкӑн капитанӗ Анна Чубарова «Атлантра» 5 ҫул. Черетлӗ ӑмӑрту малалла ӑнтӑлма татах та пысӑк ҫитӗнӳсем тума хистет палӑртать вӑл. Эпир питӗ нумай хатӗрлентӗмӗр. Сезон ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Уншӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Ӑмӑртусем умӗн эпир музыка итлеме юрататпӑр. Кама ӑмӑрту умӗн юрӑ-кӗвӗ хавхалантарать, кама вара тутлӑ шоколад. Тӗслӗхрен, ушкӑнри чи хастар хӳтӗлевҫӗ Вероника Михалева палӑртнӑ тӑрӑх, вӑйӑ пуҫланас умӗн ҫак пылак ҫимӗҫпе сӑйланни ӑна вӑй-хал хушать, пуҫ мимине лайӑхрах ӗҫлеме пулӑшать. Вӑйӑра шӑпах та кӗлетке пиҫӗхлӗхӗсӗр пуҫне кашни утӑма тӗплӗн шутлама пӗлни пӗлтерӗшлӗ. Пикесемпе Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров тӗл пулчӗ. Республикӑра баскетбол вӑййи аталанни, ҫамрӑксем ҫак спортпа кӑсӑкланни савӑнтарать, палӑртрӗ вӑл. Пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗ глаукомӑпа кӗрешмелли кун. Суккӑрланнин тӗп сӑлтавӗ шӑпах ҫак чир шутланать. Глаукомӑпа кирек мӗнле ӳсӗмре те чирлеме пулать. Анчах ытларах чухне унпа 40 ҫултан иртнисем аптӑраҫҫӗ. Чӑваш Енри тухтӑрсем ҫак амака ҫӗнтерме вӗренсе ҫитнӗ. Малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Валентина Григорьевӑна 10 ҫул каялла глаукома аптӑратма пуҫланӑ. Ҫав ҫулах операци тунӑ. Обследовани турӗҫ ӗнтӗ, тӗрӗслерӗҫ. И узкоугольная глаукома терӗҫ, катаракта те пулчӗ пуль. Унтан вара хрусталиксене улӑштармалла терӗҫ. Вара икӗ куҫӑнне те хрусталикӗсене улӑштарчӗҫ. Унтан пурӑнсан-пурӑнсан тата урӑхла проблемӑсем пулчӗҫ те ун хыҫҫӑн лазерпа лечить турӗҫ. Халӗ вӑл куҫне тӑтӑшах тӗрӗслеттерет. Паян та шур хатлисем патне ҫак тӗллевпе килнӗ. Глаукома чирӗ кирек хӑш ӳсӗмре те аптӑратма пултарать. Ҫапах та ку куҫ чирӗпе ытларах 40 ҫултан аслӑраххисем шар кураҫҫӗ. Япӑх куракансен, пуҫ ыратнипе, сахӑр диабечӗпе аптӑракансен уйрӑмах хӑвӑрт аталанать вӑл. Ашшӗ-амӑшӗн пулсан ҫулсем иртсен ачин те ахӑртнех аталанать. Глаукомӑпа ҫын пурнӑҫ тӑршшӗпех чирлеме пултарать. Енчен те ҫын сипленмесен вӑл суккӑр пулса юлӗ. Глаукома чухне суккӑрлӑхран юсанма май ҫук. Эпир те нимӗн те тӑваймастпӑр. Ҫавӑнпа та чире вӑхӑтра тупса палӑртни, унтан вӑхӑтра сипленни, тухтӑр канашӗсене итлени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Глаукомӑпа тӗнчере 100 миллиона яхӑн, Раҫҫейре 1 миллион ҫурӑ ҫын чирлет. Тата тепӗр 1 миллион ҫурӑ ҫын хӑй чирленине те пӗлмест, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫакна шута илсе пуш уйӑхӗн 5-мӗшӗнче куҫ микрохирургийӗ комплексра куҫ пусӑмне виҫме чӗнеҫҫӗ. Асӑннӑ акци тӳлевсӗр. Енчен те куҫ пусӑмӗ ӳснӗ пулсан тӗрӗслев витӗр тухма май пур. Унта экран ҫинчен телефон номерӗпе ҫырӑнмалла.